This was the year, the glue. Sa akong Paris karon mumaan. Thank you sa imong gihatag na akong pagmahal. Unta atong mga plano po, after 10 years unta makabot na itong mga plano sa atong kinabuhi. Unta kaluyan ta, guidan ta sa Ginoo. Kung umabot sa atong anak unta atong bingan. Thank you kayo sa imong gihatag na ako nang nani sugot ka na kasal sa una. Abi na huwag dito magdayon kaya kuan ganang murag abi na huwag wala ko'y pag-asa pero kuan na day mura day kong gipa lisod-lisod day pero ako ning kuan atras. Pero may razad daw wala ko ning atras kay di niya di tumabot na nga naning panahon na magkasal na ta. Thank you sa tanan na kan imong tabang nako sa akong pamilya, tabang nimo sa imong pamilya. Thank you kayo. Thank you. I love you. I am thankful for you. Today, I am thankful for you. So today is the wedding day and overwhelming. It's really overwhelming, but thank you for sa imo pag-comfort, for your comfort words, especially last night. Everything is like naghahanjot kayo tagyon ako ng duha and salamat kayo ko, which is the reason na so kanang happy kay ko nga sa as a person na independent kaayo na adjud ka nga mo agabag na ko for me. So hopefully for coming years we will continue to be the kanang support sa each other, and especially nga nanatay baby, hopefully nga ang baby kay ato siyang makuan, ato siyang ma-build as a kana bitang kung kinsa ka o kinsa ko in one, because I really like the team that we have. So hopefully sad mga after a few mga pila ka years karon maka-church wedding na ta, kauban na tong baby. And thank you lang siya akong maisultin. And with God's grace and God's will, padayon na kita gihapon as a family. This ring is a sign of my unconditionally love, faithfully and promise of my love, responsibly and concern for you without end. Danilo, I accept this ring as a sign of my willingness to live within the circle of your love, devotion, and loyalty. I give you this ring as a pledge of faithfulness and as a promise of my eternal love for you. Through your hardest days, when your heart's a friend, I'll be there.